Ҳаҭыр зқәу ҳаицгәылауа ҳашьцәа, ҳашәцәа! Гәаҳәара дула бзиа шәаабеит ҳәа шәасҳәоит Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы изаамҭанытәиу иалхрақәа ирыдҳәалоу апленартә аилатәараҿы. Шәара нхарала шәҭоурыхтә ԥсадгьыл акыр шәшацәыхароугьы, иареи шәареи аимадара мырӡакәа ишәыбжьоуп. Уа имҩаԥысуа аԥсҭазаара иахьынӡауа шәалахәуп. Аԥсуа культура аизҳара шәацхраауеит, аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ рӡыргара шәашьҭоуп, аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи еиқәшәырхоит. Изазҳауа абиԥарақәа ҳаԥсадгьыл аҭоурых, уи акультура иалашәааӡоит. Ари еигәырӷьаратә иҟоуп. Шәара зегьы шәеиднакылоит Аԥсны аԥеиԥш бзиа агаразы, шәҭоурыхтә ԥсадгьыл асоциал-економикатә ҿиара шәацхраарц азы ишәымоу агәаҳәара ду. Ҳара иахьа даҽа аамҭак еиԥшым аамҭа ҳҭагылоуп. Алшара ҳамоуп ихьыԥшым, зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра ҿыц аргылара. Аха уи азы зегьы ҳамчқәа еибаҳҭароуп. Усҟан ауп ари ҳзеиԥш хықәкы аҵыхәтәанынӡа иананагӡахо. Аԥсны ҳдиаспора ари аус аҿы цхыраара дуӡӡоуп. Аха урҭ иҟоу аимадарақәа рырӷәӷәареи ԥхьаҟатәи Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара азҵаара шаарту иаанхоит. Ари ахықәкы ихадароу рахь иаҵанакуеит ҳтәыла адәныҟатәи аполитика ахырхарҭаҿы. Убри аҟнытә, Аԥсны аҳәынҭқарреи агәыларатә тәылақәеи Ҭырқәтәылагьы уахь иналаҵаны аимабзиаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара иазынархоу асистематә апрограмма иахьатәи адәныҟатәи аполитика амҩаԥгараҿы ихадаразароуп. Адәныҟатәи аполитикатә хырхарҭа хықәкыс иамазароуп абарҭ ихадоу аусқәа рынагӡара. Актәи, Ҭырқәтәыла Ареспублика аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара. Анкареи Аҟәа ақалақьқәа рҿы аконсультә, егьырҭ адипломатиатә усбарҭақәеи раартра. Атәылауаҩ шәҟәы, аҳәаахысырҭа документқәа реицазхаҵара. Аԥсны аҳәынҭқарреи Ҭырқәтәылатәи Ареспубликеи рыбжьара аҳауатә, амшынтә еимадара абжьаҵара. Абарҭ ахықәкы хадақәа рынагӡаразы Ҭырқәтәылан Аԥсны аҳәынҭқарратә аинтересқәа рыларҵәаразы хархәагас иҟоу зегьы аус рылаубоит. Иҷыдоу адәныҟатәи аполитика амҩаԥгареи адипломатиатә хархәагақәа зегьы рхархәареи рылоуп Ҭырқәтәыла Ареспубликаҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡи аинтересқәеи раҳауа ишалаго. Иахьатәи аглобалтә дунеи аҿы уи иааннакыло аҭыԥ еиҳа ишыӷәӷәахо. Абасала, иаҳарбаз астратегиатә план анагӡаразы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи реицура иҵегь ирҭбаатәуп. Ҳажәлар ахьыҟазаалакгьы ацәгьеиԥш аидгылара ҳамазароуп. Аԥсны аҿиара мҩала ԥхьаҟа аизҳарахь ианцо, уахь иаҵанакуеит Ҭырқәтәыла иҟоу ҳаиашьаратә жәлақәа аедыгтә, акабардаи рдиаспореи ҳареи ҳаимадарақәагьы. Ҳҿаԥхьа иқәҳаргылаз азҵаарақәа ҳамчқәа еибыҭаны, ҳаицхырааны иҳаӡбалароуп. Ҳаҭыр дуны исыԥхьаӡоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ԥхьаҟагьы Ҭырқәтәылеи егьырҭ атәылақәа рҿы иҟоу аԥсуа диаспора рҭоурых ԥсадгьыли дареи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ишацхраало азы агәра шәзыргаша ажәа шәыҭара. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аманшәалара, аусураҿы ақәҿиара дуқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Чрыгба Виачеслав Андреи-иԥа.